dolorosa, iuxta crucem lacrimosa, dum pendebat filius. Cuius animam gementem, contristatam et dolentem, pertransivit gladius. O quam tristis et afflicta fuit illa benedicta, mater unigeniti! Quae merebat et dolebat, pia mater dum videbat nati poenas incliti. Quis es homo qui non fleret, matrem Christi si videret in tanto supplicio?